Tesɛiḍ aklici, tebɣiḍ ad teẓreḍ acu yellan deg-s, teḥwaǧeḍ l'application Photoshop Express. Ddmet-d aklici-nni, lesqet-t sufella n lemri n ṭṭaq zeddigen, wehhit-t ar igenni, iwakken ad tesɛu tafat. Ṭṭef-as-d la photo. Mi s-d-teṭṭfeḍ la photo, recadre-tt iwakken ad s-kksen akk yiran-nni. Tura, ruḥet ar l'application Photoshop Express, ǧǧet-as ad truḥ ar tugniwin-nwen, xtiret-d tugna-nni i d-teṭṭfem seg llina i leklici-nni. Syenna, ruḥet ar les filtres de base. Di les filtres de base ad tafem yiwen le filtre isem-is inversé. Din ara twalim la photo i yeffren di leklici-nni.